Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman subscriber dimanapun Anda berada. Semoga teman-teman semuanya dalam kondisi sehat walafiat, semangat bekerja. Oke bro, pada kesempatan kali ini kita akan berbagi pengalaman, berbagi informasi. Ini mungkin sudah banyak yang tahu, tapi yang belum tahu juga banyak. Dan itu dibutuhkan setiap 5 tahun sekali, atau pada saat kita akan membutuhkan untuk kebutuhan dana. Nah, mesti penonton teman-teman semuanya sudah ada pemikiran lah ya, udah ada ini gitu ya. Nah, ini bro, tentang nomor mesin dan nomor rangka. Nomor mesin dan nomor rangka untuk Suzuki Karimun ada di mana, kita akan informasikan, akan kita tunjukkan. Itu nomor rangka nomor mesin itu dibutuhkan pada saat kita akan melakukan atau kita akan mengajukan kredit. Itu dari pihak perbankan biasanya membutuhkan nomor rangka dan nomor mesin. Itu pasti bro. Kemudian rutinitas 5 tahunan ganti plat nomor dan pajak, itu otomatis nomor rangka dan nomor mesin digesek. Namun pada saat kita ganti plat nomor, itu dari pihak perpajakan sudah menyiapkan atau ada tukangnya khusus untuk gesek nomor mesin dan nomor rangkanya. Nah, pada saat yang dibutuhkan buat kita adalah pada saat kita mengajukan perkreditan ataupun mungkin ada kepentingan lain, nomor rangka nomor mesin dibutuhkan. Kita akan tunjukkan di mana letak nomor rangka atau nomor bodi dan nomor mesinnya. Oke bro, untuk nomor rangka Suzuki Karimun kotak, posisinya ada di kap depannya. Di sini nih bro, ini adalah nomor rangka Suzuki Karimun kotak. Sedangkan untuk kertas yang warna putih ini adalah nomor cat serta warna cat yang asli dari pabrikannya. Di sini bisa mengetahui cat nomor berapa dan warna apa itu di sini. Silahkan buat teman-teman semuanya dicek nomor rangkanya dengan STNK sama atau tidak. Kemudian untuk nomor mesin kita harus ngolong. Kita harus masuk bawah. Kita akan ngolong untuk melihat nomor mesinnya. Nomor mesin Suzuki Karimun kotak letaknya di bagian mesin bagian belakang, di bawah dinamo starter, di atas karter atau penampung oli, tepatnya di pinggiran penampung oli. Disinilah posisi nomor mesin Suzuki Karimun kotak. Agar teman-teman lebih jelas, memang teman-teman harus rela berkorban untuk ngolong. Di sini akan kita gambarkan dengan sebuah gambar biar teman-teman lebih jelas untuk letak nomor mesin Suzuki Karimun kotak. Dalam kesempatan ini sengaja memang kami gambar untuk posisi atau letak nomor mesin Suzuki Karimun kotak biar teman-teman jelas. Ini sengaja saya buat dengan gambar tangan agar teman-teman punya gambaran posisi nomor mesin Suzuki Karimun kotak ada pada bagian mesin bagian belakang, di atas karter bagian pinggir, tepatnya di bawah dinamo starter. Untuk melihat dengan jelas nomor mesin Suzuki Karimun kotak memang harus berkorban, teman-teman harus ngolong agar lebih jelas melihat posisi nomor mesin Suzuki Karimun kotak. Semoga dengan gambar ini teman-teman bisa jelas punya gambaran untuk posisi atau tepatnya nomor mesin Suzuki Karimun kotak. Oke bro, itulah informasi tentang nomor rangka dan nomor mesin. Untuk nomor rangka itu mudah, tapi nomor mesin rada susah, ada di bawah, kita harus ngolong. Semoga bisa menambah pengalaman buat teman-teman semuanya. Kita hanya berbagi informasi, berbagi pengalaman.
tidak ada unsur menggurui ataupun kita so tahu, kita hanya berbagi pengalaman dan informasi. Terima kasih untuk semuanya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jangan lupa kasih like pada akhir videonya. Terima kasih, kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.